Mwasera bwanji kwina kuli konse kumene mwatsegula kanema amene wa V&V Media TV. Programu inanso ya Sacred Vocals. Ndikulandireni ndi manja awiri kwina kuli konse kumene mukutionera madzulo ano. Programu iyi ndi programu imene timakupatsani nyimbo zosiyana-siyana zoyimbidwa ndi anyamata. Ndakondwera kwa basi kuti muli pamenepo kutsatira programu imeneyi. Ndilandirenso kwa inonse amene muli maiko akunja, kukamba za maiko ngati ku United States of America, komanso ku Madagascar, ena mukutionera ku Finland. Inonse tikulandireni programu imeneyi ya Sacred Vocals. Ndakondwera kwambiri. Ine dzina langa ndi Luciano Lion. Tikhala limodzi mprogramu ya tsiku la lero kuti tigawane nyimbo zosiyana-siyana mkatikati mwa maola amene wa asabata. Apo bwanji tiyambe programu yathu ya nyimbo zimenezi za anyamata ndi kuimba kuchokera kwa gulu lotchedwa Kalinga Young Pastors. Nyimbo imene akuti Sing Them Over Again to Me. Sing them over again to me, wonderful words of life. Let me more the beauty see, wonderful words of life. Words of life and beauty, teach me faith and duty. Beautiful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words of life. Christ the place one gives to all, wonderful words of life. Sinners reach the loving call, wonderful words of life. Oh, so freely given, wooing us to heaven. Beautiful words, wonderful words of life. Wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words of love. Taonera komanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa anyamata amene wa Kalinga Young Pastors amene ndi ochokera mu mzinda wa Lilongwe. Programu iyi kumbukirani kuti timayenda madera osiyana-siyana ndi apa tayamba ndi kukalinga kumene mu mzinda wa Lilongwe. Nyimbo imene akuti Sing Them Over Again to Me. Akukamba kuti ayi yimbiranisoni kwa ine. Mawu amoyo, mawu opatsa chiyembekezo, mawu ochokera kwa Mulungu wathu okhala kumwamba. Imeneyo ndiyo nyimbo imene tikuyenera kumayimba nthawi ndi nthawi pamene tikukhala moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Kuchoka apo ndakubwetsani kuimba kwina kuchokera kwa Fere Future Adventist Men. Nyimbo imene akuti Linda adzakutenge. Aisraeli anafusa Mose, muzakwera liti kupiri. Aisraeli anafusa Mose, muzakwera liti kupiri. Linda adzakutenga. Linda lindira be. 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 Muzakwera liti kupiri.
linda adzakutenga linda lindira be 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 muzakwera liti kupiri okuphunzira adafunsa Yesu muzakwera liti Ambuye okuphunzira adafunsa Yesu muzakwera liti Ambuye linda adzakutenga linda lindira be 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 muzakwera liti Ambuye linda adzakutenga linda lindira be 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 muzakwera liti Ambuye muzakwera liti Ambuye linda adzakutenga linda lindira be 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 muzakwera liti Ambuye taonera kumanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa gulu lotchedwa Fere Future Adventist Men, nyimbo imene akuti linda adzakutenga. Kuimba kunena akuti pamene tikumana ndi mavuto osiyanasiyana ndi nthawi yona kuti tikuyenera tideke mtima, tidikire Mulungu wathu okhala kumwamba akubwera posachedwa ndipo adzatitenga. Ndi akuti tidzinkerankerabe tikudikira chifukwa nthawi imene tikuyembekeza kuti Mulungu wathu abwere akuti adzadza ngati mbala. Ndi nkofunika kwambiri kuti tikonzeke miyoyo yathu imene makamakazi imene tikuchita moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tikhale anthu odalira pa Ambuye wathu Yesu Khristu. Kuchokapo ndakubwetsani kuimba kwina kuchokera kwa gulu lotchedwa Vocal Fusion, nyimbo imene yakuti zonse za inu ndi zaulere. Tateni tionere komanso kumvetsera kuimba kumene kukenako tibwerenso ndi kupitirira ndi mayimbidwe okoma amenewa. Mbuye wanga ili dziko ndilo wao, Mbuye wanga dziko ndilo wao, omeni ngati ndabale yanga lelo wanditawa, ndi ngati ndiye bale yanga lelo wanditawa, zomwe amafuna kwa ine atenga apita, zomwe ndingafune kwa iwo sangandipatse, zomwe amafuna kwa ine atenga apita, zomwe ndingafune kwa iwo sangandipatse. Zonse za iwo sizaulere, sizaulere, zonse za iwo sizaulere, sizaulere. Mbuye wanga mawu anu ndawamvetsa, Mbuye wanga mawu anu ndawamvetsa, sindingapeze bwenzi lofana ndinu, bwenzi singapeze pano lofana ndinu, zomwe ndimasowa ndinu Yesu mumandipatsa, chomwe mumafuna kwa ine ndi mtima wanga, zomwe ndimasowa ndinu Yesu mumandipatsa, chomwe mumafuna kwa ine ndi mtima wanga basi. Zonse za inu ndizaulere, ndizaulere, zonse za inu ndizaulere,
ndizaulele ndizaulele zonse za inu ndizaulele ndizaulele zonse za inu ndizaulele ndizaulele. Kuimba kwa luso kwambiri, kuimba kopereka chiyembekezo, kuimba kuonena kuti yayi ndithu kamakhala nkumamvetsera kuti yayi nyimbo zikumveka bwino. Kuimba kumeneku kuchokera kwa anyamata amenewa a Vocal Fusion. Vocal Fusion ndi gulu limodzi imene linayamba pakanthawi imene nyimbo zake yayi ndithu zimakhalanso zotsitsimutsa. Amene watu amachokera mu mzinda wa Lilongwe ku Lilongwe Central Church ku area 14. Nyimbo imene amati zonse za inu ndizaulele. Ndiye mongo kumbutsana na kuti anyamata amenewa akhala kukhazikitsa chimbali chawo posachedwa apa. Chimbali chimene akuchitcha kuti zonse za inu nzaulele. Ndikukhulupirira kuti chimbali chimenechi mukusakasaka kuti muchipeza bwanji ndipo mudalitsike ndi nyimbo zopezeka mu chimbale chimenechi. Kumbukirani kuti mukuonera ndi program ija ya Sacred Vocals imene cholinga chake timadza pano ndi cholinga choti tidalitsike ndi nyimbo zosiyanasiyana zoyimbidwa ndi anyamata m'madera osiyanasiyana mdziko mwathu muno makamaka dziko lino la Malawi. Ndiye ndakondwera kwambiri monga mwa nthawi zonse mmakhala ndine host wanu kapena kuti muulutsi wa program imeneyi. Dzina langa ndi Luciano Lion. Tiye tikhale limodzi pamene zabwino zonga izi zikadabwerabe, nyimbo kholopete kubala kwa nyemba zimene takukonzetserani kuti mudalitsike mprogram imeneyi. Moti apa ndakubwetsani kuimba kwina kuchokera kwa gulu lotchedwa The Peculiar Music Ministry, nyimbo imene akuti nena zachikondi. Nena zachikondi cha Yesu chakuchokera kumwamba kudzapulumutsa anthu ochimwa, mpulumutsi wozizwitsa. Ndiuze ntano ya Yesu, ndiuze mobwereza, ndiuze ntano yodala kwa anthu onse, ndiuze ntano ya Yesu, dziko limlemekeze. Yesu mpulumutsi wanga ntamandeni ndingonadi, tsiku lina akubweranso kudzatenga anthu ake opulumutsidwa mchikondi chake kugana kumwamba. Ndiuze ntano ya Yesu, ndiuze mobwereza, ndiuze ntano yodala kwa anthu onse, ndiuze ntano ya Yesu, dziko limlemekeze. Yesu mpulumutsi wanga ntamandeni ndingonadi, Yesu mpulumutsi wanga ntamandeni ndingonadi. Kuimba kwa bwino kuchokera kwa anyamata amenewa a The Peculiar Music Ministry, nyimbo imene akuti nena zachikondi, akuti nena zimene Mulungu wako akuchitira. Idalipo nthawi ina imene Yesu Khristu amachita zinthu zosiyanasiyana zachifundo. Ndi tsiku lina akuti adachitira chokoma munthu wina amene ndi Bartimeyo, anamusintha amene anali wakhungu
adayambanso kuona ndi anamuza kuti ayi zimene ndakuchitirazi usakauze wena, koma iye adachitenga chinthu cha mtengo wapatali kuti awadziwitsenso anthu ena kuti adziwe za chikondi cha Mulungu wathu okhala kumwamba. Tauza ngati za chikondi cha Mulungu wathu, kodi Mulungu wathu akatichitira zabwino, kodi sitimawauza ena kuti nawonso ambe kutsatira Mulungu wathu okhala kumwamba? Limeneyo ndi funso limene inu ndine tikhoza kuyankha patokha. Programu yathu ya Sacred Vocals ikupitirirabe ndi mayimbidwe osiyanasiyana. Moti apa timalize program imeneyi ndi kuimba kuchokera kwa gulu lotchedwa Area 36 Future Adventist Men, nyimbo imene akuti Pangano. Pachiyambi kholo lathu linaswa pangano, nawauza mtengo huu musadzaje konse. Pachiyambi kholo lathu linaswa pangano, nawauza mtengo huu musadzaje konse. Adamu uli kuti pano Davala masamba. Adamu iwe uli kuti pano Davala masamba. Inakuika ulamulire pano Davala masamba. Inakuika iwe uyang'anire pano Davala masamba. Tsono lero Yesu mbuye akufusa ife, ananga muchitanji ndinakuferani. Tsono lero Yesu mbuye akufusa ife, ananga muchitanji ndinakuferani. Adamu uli kuti pano Davala masamba. Ndinakuika iwe uyang'anire pano Davala masamba. Adikonesi pano Davala masamba. Oimba fe tiri kuti pano Taonera komanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa gulu lotchedwa Area 36 Future Adventist Men, nyimbo imene akuti Pangano. Akukamba za pangano limene Adamu ndi Mulungu okhala kumwamba adapangana, ndi akuti adapangana ndi akuti chipatso cha mtengo wapakati asadzadye chimenecho. Komano Adamu chifukwa chonamizidwa ndi Satana njerekeza akuti adadya chipatso chimenechi ndi kuphwanya pangano limene adapangana. Nkhani imene tiphunzirepo pamenepo ndi lotani? Nkhani ndiona kuti ife pamene tikukhala moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tidapangana ndi Mulungu wathu okhala kumwamba kuti zakuti sitidzachita. Kodi zimenezo tikuzikwaniritsa? Tiye tikhale anthu okhulupirika, tiye tikhale anthu ochita zimene Mulungu wathu akufuna. Pamene ponso ndiye pa mtsiriziro pa programu yathu ya Sacred Vocals. Kumbukirani kuti ndi programu ija yomwe imabwera sabata ndi sabata ndi nyimbo zotyakuka zoyimbidwa ndi anyamata m'madera osiyanasiyana. Nde timakhala pano kufuna kupumula kumpumulo umene wa sabata. Madera osiyanasiyana onse amene matitsatira maiko akunja ku Ulaya komanso kwina konse ayi ndithu tayamika kwambiri chifukwa makhala pamenepo. Kufikiranso sabata yamawa, ine dzina langa ndi Luciano Lion, ndikungoti mwakumanonse bye bye.